Xwulak chik xhoonal re xkotzb'al wi' chik jun li xch'ina seeraq'. Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel cho'q eere, cho'q qe sa' komonil, ok qe xtzolb'al chan ru xyaab'asinkil ut xtz'iib'ankil li qaatinob'aal. Li ch'ina seeraq' a'in xkawresiman cho'q eere, qak'ehaq b'i' qach'ool xtzolb'al, tzoloqo sa' komonil. Jultikaq b'i' qe naq li aatinob'aal q'eqchi' a'an li nak'utb'esink qe chiru li ruuchich'och'. Qak'ehaq b'i' qach'ool rab'inkil li seeraq' a'in. Laj karinel. Jun laj karinel naq kixkut li xsoq, kirisiheb' chaq li ninqi kar. Ab'anan li kok' kar b'aynumeb' chiru li xso' ut ke'elelik. Xna'leb'il Eb' li poyanam jwal b'ab'ay xnawomeb', yal nake'wank chi jo'maajo'. Ab'anan li jwal wank xnawomeb' junelik tz'ilb'ilaqeb' rix. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel a'in. Jun li k'anjel xkawresi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' b'ar wi' xootzolok. Xqab'i chank ru xyaab'asinkil li junjunq chi aatin, chank ru xtz'iib'ankil. Chinaq b'i' sa' qach'ool naq li aatinob'aal q'eqchi' a'an li nak'amok qe chi uub'ej. B'antiox eere xeek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel, jun li k'anjel xkawresi cho'q eere xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. Li ch'ina seeraq' a'in jwal loq' tz'aqal, jwal chaab'il, xb'aan naq naxk'ut tz'aqal chiqu chan tz'aqal ru xyaab'asinkil li qaatinob'aal. B'antiox eere xek'e eech'ool chi tzolok. Xik qe b'i' xkawresinkil jun chik li loq'laj k'anjel, toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xwotzb'al junaq li ch'ina seeraq' eerik'in. Xik qe xkawresinkil junaq chik li qak'anjel. Choonume'q wan, toj sa' jun kutan yooqo chik chi wulak sa' lee junkab'al. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi', jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.